ein Llynyddiaeth neu felly, yn ôl dymuniad barddas, yn wreiddiol darlith o awr a hanner oedd gynnau ar eich cyferchu, yn ôl rhain datblygiad y groes o gyswllt mewn cydberthynas efo symudiad ffisio-genetig blaen asgellwr chwith yn y math o rygbi a chwaraewyd ar ddiwedd y 40au a dechrau'r 50au. Ond, gan fod nifer o'r rhai sydd ar y llwyfan yn cymryd rhan yn seremoni'r coroni, yn gludwyr y faner, yn gyfarchwyr ac yn fwyaf pwysig, yn geidwad y cledd, a na i ofn bu raid i'r ddarlith honno fi nôl i'r dror am ychydig. Dwi'n gwybod byddwch chi'n siomedig iawn. Mi nôl i'r dror tan bydd rhyw bwyllgor llynyddiaeth yn y dyfodol angen cyfraniad o'r fath. Felly, y teitl fel y gwelwch chi yn eich rhaglen y dydd ydy Rygbi yn ein llynyddiaeth. Ond mi sylweddolodd barddas yn fuan os mae rygbi yn ein llynyddiaeth ydy'r cyfarfod, yna bydda rhaid cynnwys cyflwyniad o'r nofel amdani, gyn Bethan Gwanas, a chael 15 o ferched ifanc cyhyrog yn neidio gwmpas y lle ma'n hanner noeth. Ym mhwyllgor gwaith barddas fis Mehefin, mi gynigiodd Meirion MacIntyre Hughes yn bod ni'n cyfyngu'r testun heddiw felly i farddoniaeth, mwyn osgoi'r olygfa dwi newydd sôn amdani. Mi oedd Gwynab Gwilym a Dafydd Islwyn, ysgrifennydd barddas, yn chwyrn yn erbyn Mei Mac, ac o blaid caniatau dwy'n safon moesol y Babell Lên i'r gwter. Ond dwi falch o ddweud mae Mei Mac a'i Biwritaniaid ar y pwyllgor gafodd ei ffordd yn y diwedd. Felly rygbi yn ein barddoniaeth ni. Ac os newch chi graffu'n ofalus ar y llwyfan ma tu ôl i fi, byddwch chi'n gweld 2 chwaraewr rhyngwladol. Mae un o'n nhw'n amlwg, sef Rygbi Babell, ac mi glywni ganddo fo yn nes ymlaen. Ond un arall ydy'r prifardd Ceri Wyn Jones. Mae'r rhan fwyaf ni gysylltu fo erbyn hyn efo barddoniaeth. Ond ffaith y mae llai yn gwybod amdani ydy fod o wedi gwneud cymwynas a'n gwlad ni mewn maes arall hefyd, sef cael cap am chwarae rygbi dros i wlad pan oedd o'n yr ysgol. Canolwr oedd o, yr un safle ar ei grafel. A chael yr union yr un faint o geisiau dros i wlad ar ei grafel hefyd. 1. Ond cyd-digwyddiad hapus oedd mae yn erbyn yr Alban y ddigwyddodd y 2 gais arbennig hynny. Felly, mae Ceri yn dal yn gefnogwr brwd bod anaf wedi golygu bod o methu ac ennill mwy o gapiau dros i wlad. Felly, i fyd y cefnogwr, dwi'n meddwl, y mae Ceri yn mynd i fynd â ni heddiw. Ceri. Wel, pnawn da i chi gyd. Mae cael bod ar lwyfan y Babell Lên yn y Steddfod Genedlaethol Llanelli, cael treithi am y rygbi yn fraint amheithyn i fi. Dyna, fel mae Dylan wedi gweud, dyna briodi fy noi ddileit pennau a'i priodi nhw mewn tre sydd yn annwyl iawn i mi. Bu'n haid i yn weinidog yn y tabernacl fan hyn, a'n hatci wedyn, sef tad y mam, yn ysgrifennydd yr un capel. Ac wrth gwrs mae Nan, ma'n gi, yn dal i fyw yn Llanelli. A dyna chi brawf o fodolaeth y diwiau. Dwi'n ddigon ffodus i gael ma'n gi sydd yn byw yn 24 Straddy Park Avenue. Dwi'n dwlu ar mam gi, ond dwi'n eitha falch hefyd bod hi'n byw mond 4 drws ar 20 i ffwrdd o Barc Ystrade. A fyna dreiliau si sydyrnau i'w rhyfeddu nôl y 70au yn gwylio'r ser mawr, JJ, Quinel Berger a ryw Liprin Tenau Pengoch, Raymond Grafel oedd e brynu, mae'n di mynd yn grafel ers hynny. Grafel, iawn. A pan ges i'n gadeirio nôl y Steddfod y Bala, o'n i'n falch wrth reswm mae David Rowlands yr archdderwydd, o'n i'n falchach byth. Mae rei o'r mynydd oedd ceidwad y cledd yn balansio fe'n ddeheig iawn uwch i ben ac uwch ymhenni. Ond yn arwr mawr i, nôl yn y 70au,
oedd Phil Bennett. Gan Phil Bennett ddysges i hyn o allu ochr gamu o da fi. Ac oedd adeg ryw herc a naid ochr gamiad. A ni'n gyd yn cofio fe'n erbyn Zela Newydd dros y barbaried, ond ar faes ystradau weles i ni'n neud e. A minne am rawd yn gwylio tu ôl y pist rhyw gêm, a finne digon ewn gyda sawl crwt gwallgo arall i redeg mlaen ar ôl i benni sgori cais. A finne ni i gyffwrdd e. A gweddill y pynawn ar wythnos a'r mis i ddod yn trysori blaenau'r bysedd. Oedd Llanelli wastad yn ennill yn y 70au. Maen nhw wedi bod yn lle lwyddiannus yn ddiweddar wrth gwrs, ond mae yna rhywbeth o hyd am y 70au, oedd e'n gyfnod plentyndod i fi, felly mae'r ramant a hireth yn tyfu. Ac i ddyla'r holl hireth yma, am ryw oes sydd wedi mynd fel petai, mae dy fi englyn i'r achlysur. Parc Ystradau, roedd pob un sosban yn lanach rhywsut, pob un crys yn gochach, a'i laswellt gymaint glasach pan dwtches i benni bach. Nawr, yn uchelgais i, a ffiles i wireddu fe, am amryw ysymau, oedd wared os Llanelli. O'n i'n digon lwcus i wared os Gymru, ond bydden ni wedi bod yn hapus, falle, i wedi benni gyrfa a warau i Llanelli. Ac wedi gweld tro ar fyd ers hynny, dyw just cael warau i Llanelli neu just cael warau i Gymru ddim yn ddigon bellach i bobl. Mae'r gêm wedi altro. Y mae rhai yn rhoi cyfan dros Llanelli, dros y sosban. Y mae rai yn caru'r sgalets, tra bo'r lleill yn caru wallets. Nawr, mae Rygbi Cymru hithau wedi dioddau yn yr un modd, mae Llanelli felly wedi dioddau dros y blynydde. A fy'n meddwl yn ddiweddar am ddoi bwnc llosg yn dod at ei gilydd, rhyw gyd amseru perffaith. Helynt y ffoduried yn cael ei gwrthod mewn cymaint o borthladdodd, nid yn unig yn Lloegr, ond dros y gymanwlad i gyd. A meddwl am hynny ac arswyd hynny, a rhywbeth oedd yn digwydd yng Nghymru ar y pryd. Ffoduried, porthladd Dover yn eich gwrthod, harbwr Sydney ddim am wybod, drysau cai yn Zela Newydd, cawsoch gam ar drothwy'r gwledydd. Dewch i Gymru, ffoaduriaid, fe gewch yma groeso tanbaid. Holwn mond un cwestiwn i chi, i chi'n gallu wario rygbi? O'r ystlys dwi'n gwylio bellach, mae'r ddwy gerdd ysda fi i orffen yn ymlygu hynny, wedig yr un olan deg, yr un cyn hynny. Wel, oedd Dylan yn sôn am chwarae'n erbyn yr Alban. Yn y nol, nes i ware, oedd hwnna'n dan yr yngroni fel cyfnogwr Llanelli i gorfod mewn i'r home dressing room yng Nghastell Nedd o bobman. A hen llefydd cyfyng tywyll, just fel i rygbi nhw, yw stafellodd newid Castell Nedd, maddeuwch i mi. Ac uwch ben pob pegen, mae'n gweud 3 gair nawr i ysgogi canolwr. Do'n i'm yn ganolwr tebyg i rei, tipyn mainach i ddechrau a pasio redeg o'n i'n hoffi wneud. Y 3 gair oedd fitness, pressure, tackle, uwch pob pegen. Dyna oedd yn cael ei bwrw mewn i boes Castell Nedd bob dydd Sadwrn. Beth bynnag, dwi dipyn o ffwl mae'n amlwg, achos es i lawr i dalwr yng Nghastell Nedd, talwn y beirdd yng Nghastell Nedd, a nhw wedi gosod y testyn. Dwi'n gymaint dic oedd yn berniadu, y testyn yn nol. O'n i'n gweld cyfle nawr i wneud yn un am y blogedd tu hwnt, ond i weid gwirionedd mawr. Yn ôl, dyma stadiwm ystydiau llym i stamp, lle mae stŵr eisteddlau yn cyffroi a roi hwre os troediwch ar foi stradau.
Nawr, wedi sôn am enni'r gêm rygbi broffesiynol. Wel, gyda genni'r gêm honno, i ni hefyd wedi esgor ar fryd o arbenigwyr rygbi ar y cyfryngau. Nawr, hyd y gwela i fod yn arbenigwr rygbi ar y cyfryngau yng Nghymru, mae gofyn bod yna ddoi gymwyster felly. Yn gyntaf, bod chi'n gyn chwaraewr rygbi. Yn ail, bod chi'n gyn siaradwr o'r iaith Gymraeg. A mae'n fal mirenaid i clywed nhw yn rhaffu ac yn resu'r un hyn ymadroddion mewn trefn wahanol bob gêm. Sym ots beth yw'r gêm, yr un ymadroddion sy'n dod. A ryw brynawn, o'n i'n gwylio, gwrando'r radio yn gyntaf, wedyn gwylio gêm ar y teledu. A dechreuais i wneud nodyn o rai o'r ymadroddion oedd yn dod lan dro ar ôl tro. Gan esgusodi wrth gwrs y cyfaill mawr. Y cyfaill mawr o'r mynydd. Dyn nhw ddim i gyd cweit mor rigl a hiogl a rei grafel. So fe roies i'r holl ymadroddion yma at ei gilydd. A sylwi, wel, o'i roi nhw mewn rhyw drefn arbennig, fod nhw'n, wel, un yn mydryddu ac ail yn odli. A bennes i lan ar ryw 3 ffennill. Nawr, mae pob gair dwi'n mynd i ddarllen fan hyn, maen nhw'n eiriau dwi wedi clywed pobl yn ei gweud yn gyhoeddus. Hyd yn oed y llinell ola drychinebus. Wedai ddim pwy oedd e, ond oedd e'n waren mewnwr i Abertawe a'r llewod, a dwi'n credu bod ei dad yng Nghyfraith hefyd wedi cael breinti ar y car rygbi. Reit, llaw lyfr yr arbenigwr rygbi. I fod yn onest, ar ddiwedd y dydd, mae'n gêm o 2 hanner. Ac fi'n credu bydd 15 erbyn 15, a'r boys yn disgwyl mlaen. Ac y conditions, bydd nhw'n llawn o tân. Bydd yr 20 munud cyntaf yn pwysig iawn. A'r 20 munud nesaf yn pwysig iawn. Bydd yr 20 munud olaf time yn pwysig iawn. A'r 20 munud olaf yn pwysig iawn. Ond tim o, wedi gweud ni, a ddiwedd y dydd. Fi'n credu bydd yn agos. Mae fe gyd ar y dydd. Os yw pressure rhy gormod, a'r forwards rhy trwm, dim ots, achos tim o, bydd y boys yn canu yn y cwms. Wel, mae gynnon ni, fel ydych chi wedi clywed cyfeiriad eisoes, mae gynnon ni un o arwyr mawr y byd rygbi o'n blaenau ni ar y llwyfan yma. Hefyd, mae gynnon ni 3 o arwyr llenyddol, ond dwi'n gyfeirio at un rwan yn arbennig, sef Dick Jones. Rwan, mae Dick Jones wedi arddangos dawn blynyddol gymaint ac yma rei wedi arddangos dawn ar y cae rygbi. A mae'r 2 ohonyn nhw yn rhyw fath o briodas hapus, dim yn llythrenol, wrth gwrs, dwi'n mynd awgrymu dim byd, ond mae nhw yn rhyw briodas hapus o pnawn yma o ran crefft. Dwi'n mynd i wahodd Dick ymlaen yn gyntaf, yn syth mae rhywun yn meddwl a mynd ati i lunio cyflwyniad ar rygbi a barddoniaeth. Mae cerddi Dick Jones yn dod i'r meddwl. Da ni'n meddwl yn arbennig iawn am ei englynio no i'r arwr mawr arall hwnnw, Carwyn James. A dwi'n falch iawn bod y Steddfod wedi gweld hi'n dda i enwi un o'r ceia yma yn gau Carwyn, cof am Carwyn James. Ein o'r cerddi arall sy'n dod i'r meddwl yn syth, wrth gwrs, ydy i gywydd arbennig o i barc yr arfau. Da ni gyd yn cofio am y cywydd yma fel da ni'n cofio am yr englynion i Carwyn James. Felly heb ymelaethu dim mwy, eisiau gwadd Dick
ymlaen i dreithio chydig ar y cerddi yma. Wel, dyna fi wedi cael rhyw fath o orchymyn i osgoi sôn am Barker Arfe, ynddo? Nawr, be fyddech chi'n disgwyl i fi i gario ymlaen fel y gnath y siaradwr cyntaf i seboni caer stradau, o bosib. Ac wi'n medru gwneud hynny am fod y comisiwn yn ddigon da. Ond ystyriwch chi hyn nawr. Ta bus Marianne wedi cael penisilin, a Dafydd y Gwas wedi llyncu aspirin, a ffita'r gath wedi cael ei boddi, a'i fam wedi codi gwynt y babi, a dau bach y sowliwr a'i gris heb fod allan, dde dim byd i gael yn Llanellion Sisban. Nawr y teg pan bod rhywun fel graf yn eich cymell chi'n dawel bach i gyfrannu'n llynyddol at dîm ystradau, mae rhaid gwneud hynny. Y Jacks neu'r Blacks, wath o ble mae'n dod yma'n dîm i chwarae. Yn ffwrn y Scarlets, caiff wres i drad ar ystradau. Ond cofiwch chi, mae yna feisydd rygbi arall i gael. Yn enwedig draw, tua'r gorllewinau, lle roedd yr hen Barker Arfe yn te. Mae ni rhyw fwthi newi wedi cael ei godi yna. Yn mawr. Ac yn llyfr Sachereia, penod 8, adnod 9, mae yna sôn am adeiladu'r deml. A bu yn y dyddiau dion, anerch o'r henwyr rai gweinion y ffydd, na foed brydd eich bron. Gwnawn i ni deml newydd, i fod yn glod drwy'r gwledydd, urdddas, dinas y dydd. To grisial ar lun malwen, yn agor ar degwch yr heilwen, a chai rhag defnynnau'r nen, a'i llawr o'r clotas glasaf, naw iwant yn y geiaf, ac na bydd grin yn hun haf. Ar lwywn wydrau lawer, yw heirddio'n fyrddau, fel y gweler torf ei saint o rhif y ser. A daw brawd o iachawdwr, un gwaradwydd, gwaredwr, o barthau deau y dŵr, ac drachefn a gyfyd y galon gywilydd, ac edfryd y gan a dawodd gyhyd, ac yna feid canw neu fawredd, a chlodforw neu allu, pan ein illwn. A dyma ni nôl at y tri maes y cawyd sôn amdano nhw, a sôn am faes Carwyn. Ac rwy'n credu'n lan bod tri englyn wedi cael ei gosod yn rhywle yn rhyw fath o wobor wedi sgwennu, ond mae yna dri arall yn y gyfres i gofio am Garwyn. Wybiwr y dacteg gabol, saer medrus yr ymadrodd dethol, ni ddaw yw frog ymdogol frenin cefnithin yn ôl. Yr oedd yn Gymru llerai, dygau hi gyda gef llerelau, rhoi chwarae ni hawen wnau, a'r awen lle chwaraeau. Eilin di hyd y miloedd na faliau am fawl y torfawedd, anfoddog o enwog oedd, ac unig ymlith cannoedd. A'i drydanol draed unwaith, a'i arwyb ddiarwybod y maith, ar un fel a'i ran filwaith, fi sydyn derfyn y daith. Yn haid disg o fer disgwyl y maswr, nac y maes y brifwyl, ni ddaw o gynnar arwyl Amsterdam
i stradau i hwyr. Yngheirydd yr iaith weithian, yn llenni'r llen a chelf ym Mhwban. Yn Salem, ar gêm, ar gan, mae'r cof am Gymro cyfan. Dwi'n gorfod cael sgript ymlaen i ddeud chydig bach o eiriau. Mae Dic yn gallu rhaffu'r englynion ar cywyddau yma, heb ddim byd o'i blaen yn aml iawn. Wel, fysa ddim un cyfarfod ar y cysylltiad rhwng rygbi a barddoniaeth yn gyflawn, heb gyfraniad yr un sy'n ymgorfforiad o'r ddau ddiwylliant yma. Sef un o'r cyn-chwaraewyr yn wocar i oed a hefyd ceidwad, cledd, gorsedd beirdd, Ynys Prydain. I fi gael ei enfo'n iawn, Rygbi. Felly mae'r acen yn dod ar y sillaf gyntaf. Ac yn ei reit, na ni. I chi sy'n eisiau gwneud englynion iddo fo. Da ni wedi clywed yn barod ar graffiadau o chwaraewyr rygbi. Wel, be mae chwaraewr rygbi yn ei feddwl o'r beirdd a barddoniaeth, ac yn arbennig pa un gerdd ella sydd wedi cyffroi Rei ac aros yn ei gofo. Rei Grafel. Diolch yn fawr iawn i chi. Dylan, diolch am y cyflwyniad yna. Mae'n fraint cael bod fan hyn, a cyn bod chi'n codi'r cwestiwn yn gofyn y cwestiwn, na i ofyn e. Wel, beth yn y byd dwi'n neud ar y llwyfa yma yn y Babell Lên, dwi ddim yn gwybod. Dwi'n yn fardd o bell ffordd, dwi'n yn fardd o gwbl. O'n i'n mynd llawer o chwaraewr rygbi. Ond o'n i'n fachan lwcus iawn yn ystod y 70au. Fe nes i wireddu yn freuddwyd i, sef yn i oedd i chwarae dros clwb rygbi Llanelli. I fi, y clwb rygbi gorau yn y byd. Gwmpes i mewn cariad ar lle gyda'n had. Fel cwtyn bach, glwr, coliar oedd yn had, yn gweithio dan ddiar, gwaith clo pentre mawr. O'n i gyda'n arwr, yn mynd i weld y Scarlett yn ware, rhyw 6-7 mlynedd oed, o dde gyda'i ffrindiau, a colias cryf gyhyrog cadar yma, a'n gwylio i arwyr nhw, ac wrth reswm yn naturiol iawn, fe ddath i arwyr yn arwyr i finnau hefyd. I freuddwyd oedd bod fi'n chwarae dros Gymru. Oedd e'n chwarae rygbi i Bonteberem, oedd e'n flaen ysgellwr, gwallt cwrlog coch gyda fe. Oedd i frestau 48 chest, oedd e wastad yn gweithio i, 48 chest. Yn gawr o ddyn, yn mwy o ddyn, na fydda i byth. Ond o'n i gyda'n arwr. Yn freuddwyd i gwmpus i mewn cariad â clwb rygbi Llanelli, i chwarae dros clwb rygbi Llanelli, oherwydd yn had. Fe nath yn gyflwyno i'r clwb, i Barc Ystrader, tan ar banc, yr hen eisteddle. Oedd y chwaraewyr, wel, chi'n bod nhw'n rhyw ganllath, bant o'r cael clwtyn bach o'n i, methu'n gweld nhw'n iawn, ond o'n i mewn cariad mawr ar lle yna. Oedd rhyw hyd a lledrith yn perthyn i Barc Ystrader. Mae'n dal na. Rwy'n nawr, a rwy'n dweud hynna balchder yn lywydd ar glwb rygbi Llanelli. Mae fod yn lywydd nawr, yn wahanol iawn i fod yn lywydd cyn yr oes proffesiynol. Ond fel mai, gweithio'r modd. Fe nes i wireddu'n freuddwyd i o chwarae dros Llanelli. A hefyd, rwy'n dweud hynna balchder, fe wireddus i breuddwyd yn had. Chwarae dros Gymru. Mas yn Ffrainc 1975, oedd e ddim na yn ymweldi yn wireddu i freuddwyd ond oedd i ysbryd yna, rhywsut, rhyw ffordd, fe deimles i bresenoldeb presenoldeb yn had. Fe gyflawniodd un anaddiad pan o'n i'n 40 mlynedd oed. Nes i ar draws i gorffe ar ben y mynydd. Holltodd y mywyd i, bob ffordd, bob siap. Yr arwr y dyn. Y peth mawr o'n i'n credu ynddo, oedd y fe. Oedd wedi mynd, pam, dwi'n yn gwybod. Rwy'n dal i ofyn y cwestiwn,
rhyw ddydd, rhyw bryd, rwy'n gobeithio wedi croesi'r ffin gair ateb. Mae yna obeth yn y disgwyl fyna. Ond draw yn Ffrainc yn 1975, ym Mharc y Prants, ennill y cap cynta, chwarae wrth ymyl yn arwyr i. Ddoi heddi, wel, yn gyd chwaraewyr. Fe deimles i bresenoldeb e. Dwi eriod wedi teimlo cael y fath deimlad na, o'n i'n mynd i cael e o'r blaen, gweithio'r modd, dwi'n mynd i cael e ers hynny. Falle gai e, cyn diwedd y daith, gobeithio'n wir. Ond fe deimles i Dic i bresenoldeb, oedd e na. Dwi'n mynd i teimlo mor gryf, mor hyderus yn y mywyd. A rwy'n greadur nerfus iawn, o'n i'n wy sports fyna nawr. Wel, dylanwad y beirdd yma, dwi'n siŵr. Dwi ddim wedi dod yma i sôn am waddoniaeth, dwi ddim yn fardd, ond dwi'n edmygu. Dwi'n eddygeddus iawn o'r ddawn sydd gyda chi y beirdd. Felly mae'n fraint o'r mwyaf cael rannu'r llwyfan yma. Yr hoff gerddi, dwi'n cyfeirio at ydy'n barod, gerdd Dic i Barc yr Arfe. Pam? Mae'r ateb yn un syml. O'n i na, o'n i'n chwarae. Fe sgwennodd Dic honna, dwi'n meddwl Dic ar ddiwedd y 70au. Daiar hyd yw'r erw hon, cartre cewri'r tair gorod. Gallai byth yn mynd mlaen, a'i ri emosiynol, oherwydd mae'n gerdd sy'n yn tynnu ar yr emosiwn ac yn, wel, cyffwrdd y mannau. Dwi'n credu bod y cerddi eraill i chwaraewr rygbi ar yngwladol beth bynnag yn ei gyrraedd. Dic, mae'r ddyled sy'n arno i, a nifer yn debyg i fi i chi, wel, byddwn sy'n amosib i'w thalu nôl. O Dic yn sôn, fe ddynes i Dic ar fyr y bydd am yr ein Llên. Mae yn yr hysbyseb yn y raglen swyddogol, raglen yr Eisteddfod. Dic, a Dylan, diolch am y cyfle i gael cyflwyno'r. Mae'r llun fan hyn, Stephen Jones, is-captain Llanelli, Simon Easterby, blaen ysgellwr, gwyddel o dras wyddelig Dic, y Celtiaid i gyd a'i gilydd ar Barc Ystradau. Mae hynny'n brofiad. Hoffwn i chi dderbyn hyn ar ran, oddi wrth clwb rygbi Llanelli Dic. Dyw diolch ddim yn ddigon, ond mae'n ddechrau. Diolch yn fawr iawn. Mae'r enw yna. Rwy'n dwi'n gap ar yna, mae'n rhaid ffoi, mae'n rhaid gwisgo, oherwydd mae'r cleddyf mawr yn aros i gael gafel ynddo. Ond cyn mynd, wel, coron, cadeiriau. Dic, dwi'n siŵr os cap da chi. Falle bod e, os nag os e, wel mae un da chi nawr, cap clwb rygbi Llanelli. Diolch yn fawr. Dim ond un peth yn fyr i orffen, o'n i'n sôn o fi gallu uniaethu'n llwyr dar gerna i Barc yr Arfe, oherwydd o'n i yno, o'n i'n un o'r chwaraewyr y goron drifflig, 2 waith yn olynol yn y 70au, y gamp gyflawn 2 waith. Mae hyn oll yn cael ei gyfeirio Tony yn y gerdd, a rwy'n llawn emosiwn pan yn darllen hwnna, Dic. A diolch i chi o'r galon amdani, a diolch i'r beirdd, diolch i chi bod chi ma, a bod chi gyda ni. Mae'n fraint fel ddwedes i cael bod ar y llwyfan ma. Does dim hawl i fi fod ma, ond diolch. A rwy'n mynd nawr, rwy'n baglu ddi. Da bod chi. Diolch. Oedd rei wedi'n siarsioi ymlaen llaw. Gai fi'n gyntaf, medda fo. Bo chi byth yn gallu gadael i rei fi'n gyntaf, felly nes i wneud fel chwysu am chydig bach. Ond pidiwch a deud wrtho fo. Mae o'n gorfod mynd i newid, wrth gwrs, ar gyfer seremoni'r coroni. Mae o'n gwrtho deud bod mae'n gwisgo o dan i glogin, ond mae gleddyf o'n y golwg.
Cwch chi ddibynnu ar Dafydd Islwyn i ddarllen bethau fewn i bob math o bethau. Wel, fel da ni wedi clywed gyn Ceri, mae rygbi wedi gwneud llawer i adennill diddordeb pobl yn yr iaith Gymraeg. Ydyn ni wedi clywed am sylwebwyr, y sylwebwyr arbennig sydd gyda ni. Ond mae yna feistrolaeth arbennig, fel iddodd Ceri, gan ambell un, a hoffen i enwi Huw Llywelyn Davies yn un. Mae Huw Llywelyn Davies wrth gwrs wedi cael ei grefft, neu'r rhan o'i grefft yn sicr gan ei dad, Eic Davies. Eic wrth gwrs yr un ar oedd gymaint o derma rygbi ni yn y Gymraeg, yn lle bod ni'n gorfod defnyddio y Saesneg dro ar ôl tro. A erbyn hyn, mae'r terma Cymraeg wedi dod yn rhan mor naturiol o'r gêm. Mae gan y prifardd Idris Reynolds deyrnged i Eic Davies. Mae Idris yn greadur swyl iawn, chi'n mo. Mae o'n y gynulleidfa, a mae ben o'n mynd lawr a lawr a lawr pan dwi'n... Ond chi'n abod yn iawn, mae o'n foel fan hyn. Mae o'n seinio yn yma chi hwnna, dio. Oedd o'n isio dod fyny i ddeud yr hir a thoddaid, felly ddweda i'r hir a thoddaid i Eic Davies. Cais a gol adlam a'i gwnaeth yn ffamws. Yno na cenion y fro a'i cwnws, gyda gafiaeth ein hiaith a ystwythws, ar wain cae girwen, yn gymen gwmws. Yn gyson fe ddangosws ei ddoniau, ac ar faes geirau e fe asgoros. Yr prifardd Robert Powell yn gefnogwr brwd, Carwyn James, ar y cae gwelai'r cywydd, yn y gêm clywai'r gan ddigelwydd, gŵr oedd ef uwch gwir ei ddydd, yr hidwr uwch y prydydd, ac mae'n ei ofn bod Robert Powell wedi gwneud englyn i gair nôl. A ddylwn ni ddarllen... Na, reit, iawn, na i ddim, mae Ceri yn dweud, na ni, wel mae yna nifer o ddrysa yma, felly, ond na fo na, dwi'n mynd i risgio darllen yr englyn. Ond i asgo mae'n englyn Dafydd, dewch ato i ar y diwedd os ydych chi'n. Chi'n gweld un prifardd arall o'ch blaen chi fan hyn? Mae'r prifardd Myrddin ap Dafydd. Di cael teitl bardd plant yn ystod y flwyddyn. Mae T. Llew Jones... T. Llew Jones yn swyddogol neu'n answyddogol, dwi ddim yn siŵr, wedi cael teitl llenor plant. Ond yn gwbl hyddiannol, mae'r teitl bardd plant yn mynd i Myrddin ap Dafydd. So chi ond yn cerdded ar hyd y maes yma ac mynd mewn i unrhyw lyfrwerthwr, byddwch chi'n gweld pentwr lyfrau barddoniaeth i blant. Ac i Myrddin yma'r diolch yn bennaf oll am hynny. Dwi'n dweud unrhyw lyfrwerthwr, fydda Myrddin eisiau fi ddweud, cerwch fewn i wasg Carreg Gwalch, mae o draw fan hyn, a mae'r llyfrau yn rhesymol iawn iawn. Wel, dos na neb wedi gwneud mwy na fo'n ddiweddar i ddod â barddoniaeth yn fyw i blant a phobl ifanc Cymru. Mae werth i chi ddod gyda llawer Babell Lên yn hwyrach yn yr wythnos i glywed rhai o blant y fro yn rhoi teyrnged iddo fo. Ond dim yma fel bar plant y mae o heddiw, ond fel awdur un o'r cerddi gorau yn yr iaith dwi'n teimlo i chwaraewr rygbi. Y chwaraewr hwnnw ydy Ieuan Evans. Ac mewn munud mi glywni griw o fechgyn ifanc, cyhyrog, golygus, dawnus, ysgol ystradau yn rhoi i dehongliad nhw o'r cywydd arbennig yma gan Myrddin, ond yn gyntaf gawn ni air gan y bardd ei hun. Myrddin. Diolch fawr, Dylan. Gystal i mi gyfadda ar y dechrau fel un hefyd. Dwi'n mewn lle saff i fethu cyfadda hynny. Mae un o gefnogwyr goleuedig, di-duedd, ystradau dwi'n wedi bod erioed.
byth ers pan ddoes i yma yn hogyn neu'n grwtyn bychan gyda'n had cu flynyddoedd maith yn ôl bellach. Ac mi oedd gen i dad cu. Pan ddau ochr yma i Aberystwyth, dwi'n pwysleisio hynny. Mae bod Sir Gaerfyrddin yn rhan bwysig iawn iawn o'n etifeddiaeth i. Mae gwaed Cwm Aman, Dyffryn Aman a Dyffryn Tywi yn llifo yn gyfochrog a gwaed Dyffryn Conwyn yng ngweithiennau i. Ac mae erioed dwi'n teimlo'n glos iawn iawn at Llanelli, a'r stradau, a'r cyfan mae'r tîm hwnnw yn ei olygu yng Ngorllewin Cymru a drwy Gymru i gyd. Wel, rwan yn naturiol felly, pan oedd un o fechgyn y stradau yn chwarae i Gymru o gen i ddiddordeb mawr ynddo fo. Bonws ychwanegol os oedd o'n dod o Sir Gaerfyrddin. Ac ymgorfforiad o'r math yna o arwr ydy Ieuan Cenydd Evans. Gŵr o ganol Sir Gaerfyrddin ac yn ŵr disglair iawn iawn ar y stradau ac ar lwyfan byd. Wyddoch chi, magwyd i yn y cyfnod y 70au, pan oedd bod yn seren y myd Rygbi Cymru yn rhywbeth cyfforddus falle. Oedd e gymaint o ser o'ch cwmpas chi, oedd hi'n anodd peidio disgleirio. Mae'n dipyn anoddach bod yn arwr pan mae'r llanw yn eich erbyn chi, ac un felly oedd Ieuan. Cyfnod llwm yn hanes Rygbi Cymru, dechrau'r 90au. Rhai yn deud, oherwydd bod yna ddim digon o foes y stradau yn chwarae, dwi'n yn gwybod. Ond beth bynnag, mi oedd Ieuan bob tro yn disgleirio. Ambell waith, un waith oedd o'n derbyn pas mewn gêm. Ac eto, mi feistrolodd o, dwi'n meddwl gallu mawr Ieuan oedd medru gwneud y gorau allan o friwsion. A briwsion oedd o'n gael. Ond doedd yna'r un asgellwr yn medru gorffen symudiad fel o fo. Mi oedd y peli yn brin, ond mi wydda fo sydd o gwneud yn fawr ohonyn nhw. Ac mi o'n i'n edmygwr mawr ohono fo. Beth bynnag, yr un gêm, ac mi oedd grafel yn pwysleisio hyn, mae yna ambell tro, da chi wedi bod yno. Y profiad hwnnw, mi o'n ni yno. Ac yr un cais cofiadwy i mi oedd hwnnw 7 mlynedd yn ôl, bellach 93, Cymru yn erbyn Lloegr, gêm gynta'r tymor yng Nghaerdydd, oedd byddin Carling wedi dod dros y pontydd yn obeithiol eu cynffona a'i clycha yn uchel iawn iawn. Yn anoddefgar fel maen nhw'n o'i gwrthwynebwyr, yn twtwtio unrhyw bosibilrwydd bod Cymru yn mynd i gystadlu am y gêm, sôn am ei churo hi. Beth bynnag, gêm dyn ofnadwy. Hanner y gêm, dim unrhyw fath o gais. A drwy'r amser, oedd yna foi tu ôl i mi'n gweddi, rhowch y bel i Ieuan! Rhowch y bel i Ieuan! Bob tro, lle oedd y bel, oedd o'n, rhowch i Ieuan! Rhowch i Ieuan! Hanner amser ges i sgwrs oedd o. Boi o Llanelli oedd o. A oedd o'n anferth o foi. Oedd o'n cymryd 2 set ac oedd o'n hongian dros ochr y teras hefyd. Oedd o'n anferth o foi. Ac oedd o'n eistedd reit ar ben yr hes. Wedi roed na'n bwrpasol gan y stiwardiau, dwi'n meddwl. Beth bynnag, dyma'r awr, neu'r y funud fawr yn dod, cic gan Emyr Lewis, a mi wyddech chi weddill ar hanes. Wel, pan oedd Ieuan yn croesi hanner ffordd, dyma'r boi mawr yma o Llanelli yn gafal na i, anghodi fi fyny. Oedden ni yn hen yr afon, oedden ni. A mi welis i'r cais yn berffaith glir. Ac o'n i dal i fyny fanna, rhan fwyaf weddill y gêm. Oedd y boi ma'n dal... Ond mi oedd yn gais gwirioneddol ysbrydoledig. Ac dyna'r stori tu ôl y cywydd yma. Dwi'n falch iawn na boes y stradau fydd yn cyflwyno'r cywydd i chi. Asgellwr, oes pys, mae'n aros pil, a'i garnau am y gornel, yn ysidro'r glaswellt yn ymo, yn weli mellt. Ond newyni'r dyn unig y mae'r boi
oes. Mae'n gêm o'r big, yn gic a chic uwch o hyd, yn ddifaon, ddifywyd. Pam anghofio'r dwylo da, y pyliau pilipala, y rhedeg tri ffes trydan, a'r ddawn gweld trwy ddynion gwan. Hanner gêm, heb unrhyw gais. Yr esgyd, nid y trosgais bia hi. Yna, daw pel, daw agor a ffastiogen, a daw o law i law lan i'r dde, nes cyrraedd ieuan. Iwn awr wynt a'i geryntau, mae'n troi ddyn, yn mynd trwy ddau, y biam gob yn ei gyrch, a'i draed o a dyr dywyrch. Hwylio mai drwy le maen, yn feiddgar, yn fodfeddgain, ac mae'r dyrfan gan, yn gor i rwygo un ger rhagor o'i gliniau, a gweilined drwy bawb, fel rheiad drwy bell. Mae'n rhydd, un am un yw'r ras ar ei hun a'r holl ddinas, ysgwydd o'r dysgwydd wasgant, garddwn wrth arddwn yr ant. Daw milgi llanelli nes, mae wyneb lawn stem yn wes, mae holl einioes am groesi, a myndiawn, mae'n mynd â hi. Mae'n creu lle, mae'n curo'r llall, yn seren ar gais arall. Wyt ieuan, eog tywi, wyt y llam yn wyllt ei lli, ein un boi o safon byd, ein bywyn peryg bywyd, ein tyrbo, torpido pell, a'n llwyno ger y llinell. Wfftio'r pob taclwr y tŷ, wyt y set intercity. I ochr gam, ni cheir ei gwell, yn groesgoes ger ei asgell. Ged i ddyn o i wylio i war, yr un bac sy'n ddwrn bocsar, sy'n dwy'n canllath o lathen, y milau nŵr am lein wen. Tyr dy sgarlad y strade, rhod y ddawn, gogord y dde. Chwythau ei dimau, rwch dan yn ei law, rwch ber i eian. Dau bwt bach i gloi. Mae yna fardd mawr arall wedi llunio darn o farddoniaeth i'r cais arbennig hwnnw gan Ieuan Evans. Y cais, os dwi'n cofio'n iawn, be oedd enw'r Sais druan? Underwood. Oedd yn ei erbyn, os ydych chi'n cofio'n iawn, fe giciodd Emyr Lewis ymlaen, ac Underwood ddylai fod wedi cael y bêl. Ond gan gymaint rhy y dorf, y Cymru croch yma yn gweiddi, ath am clywed rhyw Ieuan Kenneth Evans yn dod o heibio i ysgwydd o a chicio'r bêl ymlaen. Wel, y bardd mawr ydw i yn sôn amdano fo rwan, yn anffodus, dydy o ddim efo ni, a dwi'n gwybod yn iawn y bydda fo yma, sef Elfed Lewis. Rwan yn ôl i gyfaddefiad ei hun doedd Elfed ddim yn gallu barddoni a chynganeddu yn llewyrchus tu hwnt i gyfaddefiad o ydy hynny. Dim cyfaddefiad unrhyw un arall. Ond dwi'n meddwl mai dyma'r englyn cywir cynta nath o'r ioed. A mae rhaid bod y peth wedi gyffroi o gymaint. Oedodd, seriodd ei seren, a gwibiodd ein gobaith fel mellten. Mae'n cicio a mynd cacen, naw i ti a ni 9-10. Da ni'n mynd i gloi rwan gyda diolch yn syml iawn. Diolch i'r criw o fechgyn, ifanc, hawddgar, golygus, eiddfed. Na ni, dyna'r 4 peth o'n nhw wedi gofyn i fi ddweud. A'r 3 prifardd sydd wedi llewyrchu yma pnawn yma, i Dic, ac i Myrddin, ac i Ceri. Ond dwi'n siŵr y bydda pob un o'r rhain
y tu ôl i fi yn dymuno i fi ddiolch yn arbennig iawn i Rei. Rei sydd wedi gorfod fydd wedi newid erbyn hyn. Rei sydd wedi gorfod mynd. Ges i y profiad hyfryd o lunio cywydd i Rei rhyw flwyddyn yn ôl pan oedd o wedi cael y profiad o fynd o amgylch Llanelli yma yn cyhoeddi'r Steddfod ac yn cario'r cleddyf. A dwi'n mynd i ddarllen diwedd y cywydd, 4 llinell. Anrhydedd i rai ydyw, i ddyn ei dyrchafu'n ddiw. Anrhydedd i Rei wedyn, oedd i ddiw i wneud yn ddyn. Diolch yn fawr i chi.